Des mots suspendus. Bonjour, je suis Jonathan Nguyen et je vous propose une expérience hors du temps pour découvrir mes créations littéraires suspendues à mes lèvres. Dans l'épisode d'aujourd'hui, je pose une question que je trouve fondamentale grâce au fabuleux véhicule de la poésie. Que faire lorsque tout autour de nous semble aller mal, que nos repères vacillent? Vers qui se tourner quand, même bien accompagnés, nous nous sentons seuls avec nos inquiétudes pour le monde et l'humanité? Cet épisode est une conversation intime, de soi à soi ou de soi au plus grand. Je laisse libre cours à vos ressentis et vous souhaite, comme à chaque fois, un beau voyage au cœur de vous. À genoux au bord de mon lit, peut-être sans effet, mais sans effort, et sans trop savoir pourquoi je suis ici, voici qu'humblement je t'implore. Ce soir, il n'y a pas d'intermédiaire. Ce soir, il n'y a que toi et moi, au creux du monde en sanglots. Tu les contiens si bien d'habitude, mais ce soir, ils débordent des vasques. Ils deviennent raz-de-marée de tristesse qui fait tomber tous les masques. Ce soir, les mots me sont traîtres. Voici que je t'implore, par ce rayon de lune incandescent qui m'illumine comme un projecteur dans cet îlot cerné de ténèbres. Toi, l'invisible aux yeux perçants, toi, le tout-puissant qui tisse nos destins, toi qui as autant de noms que de visages, dis-moi que ce n'est qu'une pièce de théâtre, une tragédie qui nous laisse incrédules. Ce soir, les paradis sont refuges illusoires. Ce soir, je n'entends que l'écho des cendres. Ce soir, je n'ai que le mur du réel pour miroir. Je vous implore, éternelle déesse mère, Gaïa, Isis, Yemanja et tant d'autres, vous qui lisez en nos livres ouverts, vous qui faites pâlir jusqu'aux étoiles, apaisez la souffrance de mes frères et sœurs, car nous sommes un et leurs cris sont mes pleurs. Pensez leurs plaies pour y déposer des pétales qui boiront jusqu'à l'origine du mal. Tempérez nos climats devenus hors la loi, de tremblements en déluge de flammes. Arrachez-nous à nos horloges déréglées pour nous offrir un moment d'extase. Silence délice où le vide se fait plein, fulgurante seconde d'un oubli serein. Je t'implore, Quanam la douce, déesse vietnamienne de la compassion, toi qui considères les bruits du monde, fais taire les bourdonnements de ma tête et adoucis les aspérités de mon cœur. Toi qui as guidé ma famille en fuite sur les eaux périlleuses de la mer de Chine, révèle aux exilés ta lumière divine pour qu'enfin ils arrivent à bon port, de la Manche à la mer Méditerranée, et accueille en ton éternel pays de cocagne toutes les âmes disparues sans sépulture pour qu'elles goûtent la liberté tant espérée. Je vous implore, mes ancêtres aux 1000 visages, donnez-moi le courage de marcher ma parole lorsque de peur mon être voudrait s'éclipser. Donnez-moi le courage de rester debout lorsque de rage le tonnerre menace de m'emporter. Donnez-moi le courage de choisir la joie lorsque de désespoir le ciel se met à pleurer. Donnez-moi la force de me souvenir de qui je suis lorsqu'aveugle, le monde se dérobe sous mes pieds. Soyez la brise qui me livre ses conseils tout bas. Soyez l'empreinte que laisse chacun de mes pas. Vous, lanterne clairsemée sur ma voie, longtemps je vous ai tourné le dos. Je dormais peu pour détourner le regard d'un dédale de rêves sans échappatoire. Je voyais l'innocence pulvérisée. Je voyais la souffrance ruisseler des corps. Impuissant, je me disais, à quoi bon bâtir des forêts de cathédrales et des minarets qui échancrent les cieux?
Impuissant, je me disais, à quoi bon les prières? Moi qui semais des paroles de lumière, je ne moissonnais que la misère. Oui, longtemps je vous ai tourné le dos, rêves en déroute et horizons à la dérive. Mais ce soir, à genoux au bord de mon lit, je me sens appelé à ouvrir mon cœur. Car la vie, d'un seul coup, en déborde, comme les larmes en crue dans mes yeux. J'écoute donc sans rien attendre, sous le silence cotonneux des nuages. C'est alors que me parviennent des mots, providence qui soudain me tire des flots. Ces mots résonnent en moi et autour de moi, ils sont partout et nulle part à la fois, comme un chant qui descendrait des cieux. Toi qui es vivant et nous implore, redresse-toi et poursuis ta longue marche. L'heure n'est pas à la désespérance, l'heure est aux louanges du vivant. L'heure est au réenchantement du monde grâce aux subtiles vibrations de la poésie. Souviens-toi des dons de l'humble poète. Il est messager de la force des éléments. Il déplace des montagnes insurmontables. Il abreuve les fleuves de mots aimants. Il soulage les âmes qui entrent en éruption. Il ressuscite l'émotion tue depuis si longtemps. L'heure est au réenchantement du monde, alors débusque l'émerveillement comme un trésor dérobé au quotidien, quintessence de tous ces petits riens. L'ingénierie prodigieuse du ver de terre, l'amour du jardinier qui nourrit ses plantes, la nostalgie d'une rue au pavé las et fatigué, le mystère des volutes dansants qui dansent, la spontanéité d'un rire à gorge déployée, l'arôme fumant du café fraîchement coulé, la mer empourprée de soleil couchant. Tout à coup, l'instant gris et insipide s'enlumine pour devenir joyau brut, arraché au sablier qui s'écoule impatient, pour élever l'être jusqu'aux crêtes du temps. L'heure est au réenchantement du monde, alors fais grandir le brasier de la création. Gonfle les voiles hardies de ton souffle qui n'a de cesse de répandre le verbe pour dépoussiérer les anciennes prières. La souffrance est aussi terreau d'espérance. Vois en chaque larme déversée dans la terre un appel à semer à la sueur de ton front de nouveaux psaumes qui grandiront dans la chaleur des feux de cheminée. Ainsi, d'autres âmes se lèveront pour transmettre l'art initiatique de cette voix. Ainsi, le monde retrouvera ses esprits et les pâles figures reprendront des couleurs. Ainsi, le sens perdu deviendra une toile, libre de toute emprise, mais éprise des étoiles. L'heure est au réenchantement du monde. Alors, poètes et poétesses du monde, enfants au cœur battant des tambours, redressez-vous et poursuivez votre marche. Soyez armés qui métamorphosent le quotidien, soyez armés de vos plumes gorgées d'amour. Lancez vos mots comme des brassées de fleurs, ils seront saisis au vol, l'air de rien. Glissez vos courriers dans des bouteilles à la mer, ils seront découverts par de futurs écrivains. Lisez et déclamez vos poèmes avec ardeur, ils deviendront les légendes de demain. Voici la poésie qui redonne la noblesse. Un instant, elle ceint toutes les têtes de couronne. Un instant, les colonnes abîmées se redressent pour montrer la voie d'une ascension bien plus haute que celle de l'Everest. Tête haute dans les nuages, mes pieds sur terre. Qu'il est ardu et sinueux le chemin vers la lumière, mais il est constellé d'échappées belles. Et grâce au fil rouge du cœur qui vous lie comme des cordes d'alpinistes aguerris,
vous atteindrez bientôt de paisibles sommets. Voici la poésie flambeau du sacré, annonce solennelle d'un changement d'air. Quand tout semble perdu, appelez-la à vous. De sa traîne de lumière, elle éclaboussera l'obscurité et insufflera sur vos pages blanches l'encre de vie, comme on chuchotait jadis des prophéties. À vous qui chantez à la vie et à la mort, la poésie est preuve que la beauté existe encore et que tout destin est digne d'être célébré. Mais elle n'est pas réservée à d'heureux élus. Elle est bien l'affaire de toute l'humanité. Merci d'avoir écouté Des mots suspendus. N'hésitez pas à vous abonner sur votre plateforme préférée, à vous inscrire à ma newsletter et à suivre ma page Facebook. Vous pouvez aussi me laisser un commentaire sur Apple Podcast pour soutenir mon programme. À bientôt pour un moment hors du temps.